Nobunenchera yamo yoko basira abasubati niko mwakilishi kwa bangina kurwase county ya Kisii Donya Doris Arude hugusira wechi basa gocha sebyombe au kubeka omukia hase ensemo ya Gesero Women Group imeye wodi yabo mariba ensemo ebunge yabo nchari county ya Kisii yogo ikirania chira chiaye choko basira ase ebyombe au kwana hase chinga kecho niko bona agendrede usini ko bona tabire gatia magendro ande hamange harache kubeka nenchera yamo yogo chakwane kyabona nachikolema egati yebisima boigoni garure eira yogo chakobale merege simekyo erinde banyora mache hase chinsemecho niga sabiro bosiro koboko anyar kobaga kogendra utigara bisi irachukira negati ya magendro arona anyisabire ngo bekwerera ena sabete bawumanire ndori kobeka rami lakini igona sabete kiagera at least bagotaba mugeni njo mwenyeji hapa bona kimbeke takaginga gabuliana chijirani chonsi pigo yetega mbabwati ntokobeke rutwensi at least mbara kimuna nachakire mambi ende itieri abana babaito bagosoma gari ngoche toro koigora egesima abantu baito banyo kido cyagara wumanire pwaro ekaro mujumba kabwate 160 e constituency nchembwate 9 na a drop in the ocean but rende nimbwata kamonukara kunimanyete nabongo tema nasaba abangina baito buna bono tinde tukokwana mangana mango mugasoro lire ekyombeke enare